Bienvenidos a Antier, estamos en un nuevo video para el canal y estamos en Pixel con 3D. Y recordad, por favor chicos, suscríbete, deja tu like y deja un comentario de qué te parecen estos videos tan geniales que subo. Y vamos a probar un nuevo mapa, bueno, es antiguo pero un nuevo mapa de la nueva actualización que se llama el Bosque de Slender. Y también vamos a probar un nuevo minijuego que se llama el Escondite. También vamos allá. Primero vamos a jugar el Bosque de Slender. Vamos allá, let's go. Vamos allá. Decidme en los comentarios si quieren que haga una historia o que haga el resumen del personaje Slenderman. Decidme en los comentarios si quieren que haga eso en el siguiente video de Slenderman. A ver, vamos allá. A ver, este es un bosque. Ya sí, estaba pensando que ibas a parar. Trip. Uno más porque este fue una victoria magistral, ok. Vamos a por la siguiente partida y después exploraremos, vamos a probar el mapa del nuevo minijuego que se llama El Escondite. Vamos allá. A ver. Rápidamente, a ver. Despreciable.
Oh, eso sí me valió. Cuidado, cuidado. Estamos empatados. Ah. ¡Aguanten! ¡Ganamos! ¡Qué pro! Vamos a por última partida. El nuevo minijuego. Vamos allá, let's go. Bueno chicos, vamos a por la última, a ver. El nuevo minijuego que se llama Escondite. A ver. El monstruo tiene que matar a los miembros de la tripulación. La tripulación tiene que completar su misión para salvar la nave o sobrevivir hasta que llegue la ayuda. ¿Okay? Somos como una especie de Among Us, más o menos. A ver. Rápidamente, vamos a ver el escondite. Creo que uno va a ser un infectado, un paciente cero de una bacteria que salió mal y salió la bacteria al exterior y se fue a la set. Okay. Vamos a estar con Mercury, entonces Mario. Bueno, Mercury se fue. Mario, Dirt Kramer, Jar the Killer, Per 3. A ver. Somos los dos asesinos. ¿Quién era
terminamos. Shit, oh shit. A ver, ¿qué tenemos falta? Todos los miembros de la tripulación han quedado eliminados por la criatura de Barrow. Es una especie de amigos, chicos. Chicos, decidme en los comentarios. A mí no me gustó tanto. No, es como Among Us, pero bueno, chicos. Hasta aquí, chicos, terminamos el video de hoy, chicos. Recordad suscribiros, dale comentar qué te parece mis videos, comentar qué te parece estos videos tan geniales que subo. Soy el Percy Gamer. Adiós.